Аԥсны атәылахьчара аминистрра аруаа иҳаҩсыз амзазы аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара иацырҵон. Убри аан ареспублика еиуеиԥшым араионқәа рҟны аруаа рҿаԥхьа иқәгылоз адҵақәа нарыгӡон аҳәынҭқарра ашәарҭадара ахьчара алыршаразы. Дара убасгьы ирылахәын атәыла амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәеи адҵа ҷыдақәа назыгӡоз агәыԥқәеи. За последние 3 месяца боевой учёбы проведено уже три крупных мероприятия оперативной подготовки в масштабе вооружённых сил. Штабы выполняют задачи в полевых условиях, осуществляют руководство войсками практически на всей территории страны. В результате заметно повысился уровень подготовки оперативного состава и его способность решать задачи, характерные для современных боевых действий. Привлекаемые на учения войска умело используют вооружение, военную специальную технику, осваивают способы применения средств поражения противника в едином разведывательно-огневом контуре. Практически в два раза возрос уровень тактико-специальной и маршевой подготовки войск, повышены возможности штабов и войск по выполнению задач ночью. Для нас является нормой комплексный подход в подготовке штабов и войск во взаимодействии с органами управления и подразделениями Вооружённых сил Российской Федерации и всех силовых структур республики. Аруаа рҿаԥхьа дықәгылоу ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба иҳәеит, атәылахьчара аминистрра имҩаԥнаго аҽазыҟаҵарақәа рлыҵшәақәа ареспублика анапхгара рыхә шыршьо ибзианы. Все те угрозы, которые стоят перед нами, вынуждают нас не расслабляться. И я хочу особенно отметить удовлетворение руководства страны теми усилиями, которые прилагает Министерство обороны для совершенствования наших вооружённых сил. Аԥсны атәылахьчара аминистр идҵа инақәыршәаны, ар рҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара аан иҟарҵаз ацхырааразы, аҭынчра ахьчаразы амедал ранашьан араионқәа ԥшьба рнапхгаҩцәа. Аминистр идҵала убасгьы афицарцәа гәыԥҩык чынла ишьҭыхын. Аҽазыҟаҵарақәа раан зҽалзкааз афицарцәа иранашьан амедалқәа. Рашәарамзазтәи арратә ҽазыҟаҵарақәа рлҵшәақәа еихшьаало, атәылахьчара аминистр инапынҵақәа назыгӡо Беслан Ҵәыџьба иҳәеит арра дҵақәа зегь шынагӡаз. Анаҩс ҳазҭоу амзазтәи адҵақәа аруаа рҿаԥхьа иқәыргылан. Даур Инаԥшьба, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.